Phooj ywg na, tam no ces peb tuaj txog ntawm uas tij Tsheej Muas thiab niam Tsheej Muas nkawd tsev na. Zaum ib wb twb coj nej tuaj saib ib zaug, zaum no wb rov qab tuaj zaum thib ob na. Ces niam hlob Tsheej nws muaj ib plab me nyuam loj loj ntshe yus me nyuam thiab zaum tuaj nws tseem sexy kawg. Nyob zoo tij Tsheej. Ua dlaab tsi xwb os? Tag kis nws tseem mus kuaj tom vườn chè ib plag. Nyob zoo no cov phooj ywg na, hnub no tus muam Zoo Mim lawv tuaj tsham peb na. Nej pom Tsheej Muas kag? Pom. Rov qab tuaj txog zaum no zaum thib ob na, zaum ntej twb coj nej tuaj saib ib zaug. Rov qab tuaj txog pem tij Tsheej no, no no kawg mas. Paab los. Tim no ces no no li nte taws nkaus na phooj ywg. Ho ntxhua tsis tsho los tshaub dej kub tej ntxhua xwb na, tshaub dej kub ntxhua os. Es tij Tsheej, ntu no koj tseem nyob khaj kag? Koj puas tseem nyob khaj os? Nyob tsis khaj li os. Lawv muab tsuav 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 tom xeeb tag nyob tsis khaj. Tab zaum no tuaj wb saib koj ces tso luaj zaum xwb. Ib zaug no dlog, ib zaug no koj saib wb twb nce kiag npaim kawg ne. Hnyav yuav los npaum koj. Yog. Yog. Nkawd thaij duab ua noj tshoob ua tej ntawd rau cov phooj ywg sawv daws thiab zoo kawg li os. Nws thaij tau duab zoo tshaj plaws na. Tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg, peb tuaj txog no los tij Tsheej nkawd tseem npaj ib pluag mov rau peb noj thiab no yom. Zoo siab tshaj plaws li na. Ua tsaug na, peb tseem npaj ib pluag mov peb noj hab os. Ua tsaug meb os. Tsoom phooj ywg, peb noj li no. Điện thoại thông minh ấy. Quay ib đoạn ib đoạn os. Tsis tias mus nram ko vib tsis rau xais ces tej thaum em xais tuaj xais las ces em xais mam nqa tuaj nram ko. Nram mus nyob ko tsis tshuav plaub tsib xais vib tsis rau. Tias los, lawv tuaj muab. Kaj ntug lwm hnub em tsev thiab los mus tsev ne. Nqa tso, nqa tso xeeb ntxwm. Koj lus na koj twb tsis tso ảnh đại diện xwb no li. Koj lus na koj tsis tso ảnh đại diện xwb. Ảnh đại diện, ảnh bìa xwb, ảnh đại diện muaj tsis xwb li. Yog ces no na, tsoom kwv hab cov muam na, ib yam kws tav no kuv tas suav dlawg mam tuaj tsham txug los twb tsis muaj dab tsi li, lam coj suav dlawg txug lub vaj lub tsev los na. Ua tsaug na, ua tsaug meb os. Ua tsaug niam tij. Niam tij neb los nyob zoo na. Hnub no yav tom ntej tes ua yam twg kom raws siab xav. Tsuas kom tsis txoj kev zoo mus lawm yav tom ntej. Cov phooj ywg txhua leej txhua tug na, hnub no zoo siab tshaj plaws tias Zoo Mim thiab kwv Xas Thas Kis thiab cov kwv tau paub npe thiab Hoa Mi lawv tuaj tsham txog thiab ces wb ho ua pluas mov caw sawv daws nrog peb noj mov no ces ib yam li kuj yaum nej cov phooj ywg nyob rau saum YouTube nrog peb noj mov thiab na. Zoo siab hnub no peb sib ntsib ntawm no na. Ua tsaug na. Ua tsaug niam tij, zaum twg tuaj kuj tuaj nrog meb noj mov xwb. Cov ua muab hauv kam li os. Qab kawg li os tij. Qab kawg. Ua tsaug xi maj kaij hả? Kuv nco ntsoov ntxias xi maj kaij li ntuj. Cov xi maj kaij mas kuv ntshai dhau. Cov mas kuv haus ob khooj. Qab kawg li os. Cov no yog kuv haus tes mùi ko yeej qab kiag thaj cov no kuv yeej tau haus ne. Ub, rượu xi maj kaij keej lắm. Rượu xi maj kaij kuv lam rượu ba has lawm a. Mas tsis ntsib xwb, ntsib mas yeej haus npaum xwb. Peb kuj tsis tau sib ntsib trực tiếp tiam sis yus bạn bè kiểu yus ib yam thân thiết yam li koj thiab peb tes yus sib swm lawm ces yeej tsis ntsib xwb, yog ntsib tes yeej haus. Tsis tau lawm thiab. Li mas mus tsis txaus xeem laj thiab mas laj thiab. Hai đi nha. Es tej muaj os. No tau os. Tau os, ces ntau los li. Khab na kwv. Khab niam tij. Khab os. Qab heev li. Cawv. Cawv mas kuv nyob. Tsis faj mas haus tsis tau. No peb noj, sawv daws noj. Tuaj nkag coj koj ib qho cawv tsau tshuaj mus ceem ntawm koj tus peb ha. Ub, tij Tsheej cia haus cov no xwb tsam wb mus tsis dlhau tim na hos. Tsam wb mus thaj dlhau tim na hos. Koj nyob tom ko mas ntshe yuav tab kaum koj rau cawv zog na. Ua li os, ua tsaug. Coj nug koj li ntawd ces kuv yeej npaj siab tias yuav coj koj los tshav na. Nag hmo koj twb hais kuv lawm ne, tab sis mas kuv tseem nyob thiab ces tag kis los tau mas los. Zoo siab tshaj plaws na, ib yam li hnub no koj tus ua kwv tuaj txog tiag los zoo siab tshaj na. Siab ntev nrog kuv ua tij tsham ib hnub tag kis mus na. Tsis tau no. Tsham kuv no tas peb mus ua si no. Yog li kuj yeej xav ci thiab xav tsham tau qhov thiab, xav tau thiab, ib qho tias kuv lub sij zoo siab thiab, tab sis ua tsaug ntau rau koj tij, es tuaj los koj kuj hais tias tab lam kuv peb cov thiab kuv ua kwv thiab tseem coj los tsham koj thiab ces kuj zoo siab tshaj plaws. Zoo siab tshaj, peb cov kwv tij sib paub tuaj ntev lus hnub no mam li sib ntsib yog ib qho zoo tshaj plaws. Sib paub ob xyoo li thiab. Kuj yog sib ntsib ces tsuas koj tij muaj dag zog na. Tsev neeg na.